Мишта хургда из, Амин, хӀанз عرفت маӀан? ХӀанз да. ТӀаккха укхаза хаттар да: علمت и عرفت юкъе къоастам фуд? Цхьайолча хана علمت عرف маӀан долаш доагӀа, доагӀа укхаза, оций? ТӀаккха фу мишта къоастаргда уж, мишта хургда уж, фу къоастам ба царна юкъе аьлча, عرف аьлча, меттигахь, Ӏарбий меттигахь عرف аьлча цхьа мафӀул мара хилац. И муфрада мара доагӀац. Масала, عرفت زيدا, Зайд вайзар со. Зайд мафӀул бихӀи вий? ЦаӀ мара мича вац мафӀул, عرف яхача. Из муфрад да, деций? Муфрад яхачох фу лов аьннадар вай цхьайолча хана? Жумлат йоацаш. Даже? А вот علم яхар наоборот. ХӀа, из عرف яхар кхы, вала фуд цун кхы особенность. Из عرف яхар, из عرف оалий саго, عرفت زيد, Зайд вайзар. До этого вайза вац цун. ЖахӀл хьалхаярг хьахайт цо. Дий? عرف, цо аьлча, жахӀл хиннарг хьахайт цо. То есть, ца вайзарг хьахайт цо. Дий? Зайд шийна вовзаш ца хиннарг хьахайт цо, цо عرفت زيدا. Хьалха вовзаш ца хиннарг, хӀанз хьавайзар ма вац, хьахайт цо. Дий? А علم яхар иштта дац. علم из фу ду? علم шиннена хьатӀадоагӀа шин деша. То есть, из шоайла зависимый долаш дола ши дош дий, целое предложение хьатӀадоагӀа علم. Мубтада. ДикагӀа кхетаду, шоана мубтада хабар хьатӀадоагӀа. Ши дош дий, шоайла зависимый дола ши дош хьатӀадоагӀа. Предложение хьатӀадоагӀа. علم. А عرف доагӀац, عرف муфрада мара доагӀац. Цхьа къоастам из бийца? ШоллагӀа вай фу аьлар, عرف яхачул хьалха жахӀл хиннарг хьахо аьлар, я? علم яхачул цо хьахайт хьалха жахӀл хиннарг. То есть хьалха из ца хайнарг хьахайт علم яхача. Цудухьа АллахӀа Ӏалим оал. Ӏариф оалац АллахӀа. А Ӏариф АллахӀа оалача, хьалха жахӀл хиннай маӀан доалац. Дий? عياذا بالله. Кхетадой? Къоастам иштта. А? ТӀаккха иштта йоах цо. فالسماعية, самаӀия, 91 عاملا. Фу яр? СамаӀия 99 Ӏамил я. 91 Ӏамил я уж. Уж яла ялар яланзар. Цудухьа фа доаладир цо. فالسماعية, хӀаьта уж самаӀияш, хӀанз вай Ӏийцараш, 91 عاملا. 91 Ӏамил яр хьона, йоах цо. تذكرة للسابقة, дий из? للسابق. تمهيد للاحق. Хьалха дӀаяха темаш яр, хӀанз цо дийца 13 дакъа дар. Уж хьона напоминание дар хьона, йоах, что уж еррига самаӀи хиларга хьахайташ. А и подготовление яр хьона, тӀехьа тӀадоагӀача, предыдущий уроки тӀехьа тӀадоагӀача. Цунна из яр хьона, фу оал цунах, введение яр хьона. То есть уже хӀанз самаӀи ераш дӀаяьннай вай, хӀанз цу къияси ераш йолалу хьона, яхаш, вводить деш ва из хьона, йоах цо, новый тема чу. Из хьахайт цо, хӀанз самаӀи я. عاملا тамйиз да. ХӀа, да, тамйиз да. تسعون яхаш. والقياسية, къияси ераш, منها, цу 100 Ӏамилах, سبعة عوامل, ворхӀ Ӏамил я аьлар цо. الأول, хьалхара яр, الفعل على الإطلاق. МалагӀа фиӀл я? الفعل على الإطلاق да йоах цо къияси Ӏамил. على الإطلاق хӀана аьннад цо из? على الإطلاق яха дош фуд? Хица оалий вай? Хица хьадийша йолаш хӀама да из, оалий вай? Из да из, хица яхар да из. Абсолютно без ограничений дола фиӀл да из, йоах цо. Значит, есть фиӀлаш ограничени йолаш, даже шоай хица доацаш. Царех малагӀаш да? Да, самаӀи Ӏамилашта юкъе хьоахадир-кх вай. أفعال مقاربة белгалдаьхараш. МутӀлакъ фиӀлаш мишта дараш? Мукъарабат. Къарабат, мукъарабат дерг хьахайташ дола фиӀлаш дараш. ХӀа, хӀама гарга денарг хьахайташ, хӀама гарга хиннарг хьахайташ дола фиӀлаш дараш. Цудухьа мукъарабат яхар такъйид дараш. Дихкараш, хӀама обозначить дараш дараш. Уж мутлакъ фиӀлаш мишта дар дарий? ТӀаккха أفعال القلوب яхаш афӀалаш дар дарий? Дегаца дувзаденна дола афӀал. Уж иштта дихкар дегаца дувзаденнаш хургда, самаӀи да, белгалдаьхараш, самаӀи хилар. ТӀаккха кхы малагӀаш дар цига? فعل المدح والذم, дика могаш, во могаш фиӀлаш дар. Уж иштта белгалдаьхар, дика могаш, во могаш, цар шоай Ӏамал яь. Уж самаӀи шоана юкъе дехар. Значит, уж тхьовра цу самаӀи юкъе вай Ӏамал дийца дола фиӀлаш мел доаца фиӀлаш, малагӀа фиӀлаш? الفعل المطلق дола фиӀлаш да. الفعل على الإطلاق дола фиӀлаш да. Хица да, дӀахо мел дола фиӀлаш да. Словарь хьалдетта, словарь дешаш дий, фиӀлаш. Уж деррига фиӀлаш да йоах. Уж самаӀи мел доацаш. Деррига. Вот царех фу аргда, фу Ӏамил аргда цу фиӀлах? Ӏамил къияси аргда йоах цо. Кхеташ дий? نحو ضرب زيد عمرا. ХӀанз е Зайдун яхачунеи, Ӏамран яхачунеи, уж Ӏамалаш яйтар, рафӀ Ӏамали, насб Ӏамали яйтар, фу Ӏамил я аьлча фу аргда? Къияси Ӏамил я, фиӀл мутлакъ аргда. И цаӀ мутаӀадди йолаш ма ваьллар вайна цу пример. ШоллагӀа лазим йолаш ваьлар. وذهب زيد. Зайдун яхачун рафӀ Ӏамал яйта Ӏамил, тоже Ӏамил къияси я. الفعل المطلق. والثاني, шоллагӀъяр اسم الفاعل хьона Ӏамил. То есть ворхӀ йоагӀар цу. ВорхӀ йоагӀар цу Ӏамил, къияси Ӏамил. ТӀаккха ворхӀаллех шоллагӀъяр ер я. والثاني, шоллагӀъяр اسم الفاعل. То есть اسم الفاعل Ӏамил я тоже къияси йолаш. اسم الفاعل аьлча, цу чу малагӀаш اسم الفاعل чудоагӀа? Суласи мужаррад اسم الفاعل чудоагӀа, суласи мазид фихӀи اسم الفاعل чудоагӀа, рубаӀи мазид фихӀи, рубаӀи اسم الفاعل. Царех хьа мел доагӀаш дола اسم الفاعل мел аьлча хӀамаш чудоагӀа. Из Ӏамил къияси хул. نحو زيد ضارب غلامه عمرا الآن أو غدا. زيد мубтада да, ضارب яхар اسم الفاعل да, и غلامه яхар цун фаӀил ва, ضارب яхачун фаӀил. عمرا яхар цу ضارب яхачун мафӀул бихӀи да, الآن хӀанз яхар зарф ва, цу ضارب яхачун зарф я, мафӀул фихӀи я из. أو غدا, أو حرف العطف да, غدا яхар шоллагӀа зарф я. ضارب яхар. ТӀаккха زيد яхар мубтада я, хабар. ضارب да. ضارب да. МаӀан дал цар. زيد, Зайд, ضارب лоташ ва или тохаш ва, غلامه цу Зайда лай хьанна? عمرا, Ӏамра тохаш ва из. Ӏамра лоташ ва из. Цхьаькха аьлча, زيد, Зайд, شارب غلامه خمرا. Не عمرا, а خمرا. И Зайд цун лай молаш ва خمرا, хамр, чхьагӀар. Вино молаш. الآن أو غدا. То есть شارب, а? А, сайгара хьакхувл. Сайгара кхувл. Кхы малагӀа пример йоалае, масала. زيد, масала, دارس ابنه, масала. Цун воӀ дешаш ва, да? دارس ابنه الفقه, фикъхӀ дешаш ва, масала. Или زيد, Зайд, قارئ ابنه, цун воӀ дешаш ва القرآن, Къуръан, масала. Иштта аьлча. Цун тӀехьа Ӏочуоттаду, исм фаӀил Ӏочуоттаду чухьа фу хул хьа из? Ӏамил къияси хул хьа из. Масала, زيد, Зайд, مستغفر дола дешаш, исм фаӀил استغفر яхар. زيد, Зайд, مستغفر, гешт дар лохаш ва, ابنه, цун воӀ гешт дар дехаш ва, хьанегара? ربه, ший Даьлагара. Кхеташ? غلامه яхар цу ضارب яхачун фаӀил ва амир? Ва. عمرا яхар мафӀул цун. Из деррига жумлат ма чий из хабар. Ясно. Просто ضارب яхар да из. А? زيد мубтада да. مستغفر яхар цун хабар да. ابنه яхар, укх مستغفر яхачун исм фаӀил. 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 Укх рафӀ дайта Ӏамил фу яхар шоана да? مستغفر. مستغفر яхар исм фаӀил да, Ӏамил къияси. Къияси. ربه яхачун мафӀул да, цун рафӀ, цун насб дайта Ӏамил фу яхар шоана да? مستغفر. Ӏамил къияси я. Кхетадий? Иштта да из. ТӀаккха, والثالث, кхоалагӀа йола Ӏамил къияси йола Ӏамил اسم المفعول да. نحو زيد, Зайд, مضروب غلامه. Цун лаьна хӀамаш етталу маӀан да. Цун лаьна цхьанне етт маӀан да. То есть его слугу бьют маӀан да. А кто бьёт, это не важно. Главное, его бьют, из хьахайт цо хеташ. ХӀана вай оалий, хьанехк, масала, вийнав, хьанна вийнав оалац, вийнав хьанехк оал. Главное, из валар ма дий, наха дагадоагӀа, чӀоагӀа цох цецбаьнна, да? Сенсаци хила, сайна вийнав, а хьанна вийнав, пока расследовать, из интересно да, главное, веннар из вести, саг вийна хилар вести. ТӀаккха قتل فلان оалац, хьанехк вийнав. قتل мачхул дий. قتل فلان оал Ӏарбаша. Из мо, из قتل мади ма дарий, фиӀл дар из. А ер исм. Ер из санна смысл йолаш я. Просто ер исм. Тедий? Амин, та у хамса дехкад, маӀан дехкад. Мишта дехкад цо? Зайд тот, слуга которого побить. Побить? Зайд тот, побить ала ваьлла хургва из. Побить. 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 Побить ала ваьлла из. Зайд тот, слуга которого побит. Иштта нийса хул из. Побить латт, латт. Из мягкий знак латт. Мягкий знак дале харцахьа да, деций. Зайд тот аьлча вац. Зайд, его слуга побит аьлча вац. Тот аьлча الذي дола деза цига. Дош, الذي тот. Цига дола деза الذي. Зайд тот аьлча дац. Зайд, его слуга побит. Дауд яхаш, его машина разбита. Из Мухьаммад. Зайд. Дауд машина юха яхаш. ХӀа, юха яц машина. Зайд, его слуга побит. Иштта из. И тот аьлча вац. زيد، زيد مضروب غلامه. Лана хӀамаш еттани, да? ХӀа, хӀамаш еттани аьлча, многократность мийцача, ца аьлча дика аьлча. ДӀахо дӀакхетаде воалаш. Цун лаьна хӀама кхийттай, хӀа, хӀама техай. Цун лаьна хӀама техай аьлча, нийса да из. Или хӀама етталу, или хӀама тух, цун лаьна. Цхьа пример ер, цхьа вӀаштӀехьа йоацаш, цхьа кхы дика пример, кхера езар укх. Масала, мала ваьллиг? Зайд, Зайд, масала, хӀа, Зайд, Зайд, масала, مشروب عصيره. Ӏасир фу яр? Мутт яр. Цун мутт дӀа ма ний. Цун мутт дӀа молаш латт. Настоящее время я вайна укхаза езар. زيد، زيد مشروب عصيره. Цун мутт дӀа молаш я. الآن. الآن أو غدا, хӀа. Зайд, его сок пьют, маӀан да цун. Видите? ТӀаккха кхы хоза пример йоалае. Масала, Зайд, Зайд, масала, مكسور رجله. Его нога сломана. Или Зайд, Зайд, масала. Что дальше? مذكور. زيد مذكور или مكتوب في السجل. زيد، زيد محفوظ. Пример. А? زيد، زيد معلوم. نسبه. Насаб фу яр? Знать йоах. Фу дийцад? Родословный дийцад. Тайпа дийцад. Родословный, знакомый, надо. معلوم نسبه. زيد، زيد معلوم, хьайовзаш я, نسبه, цун насаб. Или? Тайпа. ХӀа, цун тайпа довзаш да. Например, Зайд хӀама латташ. Зайди аьлча йиций. Да, иштта аьлча. ХӀа. Хаддис лац ма. ХӀа, мегаргда. Зайд, Зайд аьнна, ой, цхьа хаддис хӀама ма хьо. زيد، زيد معروف. معروف. Масала, довзаш да фу? خلقه. Цун гӀулакхаш. То есть Зайд, его нрав знаком людям. Кхеташ? Мала пример я, ещё раз пример я, ещё раз. Масала, Зайд, Зайд. مذكور, яхар фу яхар? Хьоахаваь ва, упомянут. Хьадис? Или его упоминают где? Эй, مذكور, масала. اسمه. Его имя упомянуто или упоминается في الكتاب, в книге. Хьоахавеш я цун, укх книжка чу цун цӀи хьоахавеш я оал. Укх книжка чу, укх Зайда цӀи йоаккхаш я, хьоахавеш я оал. Из да Зайд, مذكور اسمه, е اسمه яхар хӀу? نائب الفاعل. غلامه, مضروب غلامه. Из мо اسمه Ӏооттаяц ку, غلامه яхаш. Хойш? Если шоай дикагӀа кхеталургда аьнна хет, е пример Ӏоязде шоана. Ладно. ТӀаккха из лакхе Ӏоязде латт укхаза الآن. Из маӀан долаш хила деза йоах. Из маӀан хила деза йоах цо, Ӏамал йита вале. Исм мафӀулга Ӏамал йита вале, хӀанз Ӏамал йита яйц. غلامه, яӀни рафӀ Ӏамал йита яйц, йита яйц. Ӏамал йита хьо вале, из الآن أو غدا, или настоящее, или будущее время маӀан долаш хила еза хӀанз. Исм фаӀил, исм мафӀул. Цудухьа оттадаьд цо الآن أو غدا яхар. Кхеташ, сенна доаладаьд? الآن أو غدا яхар. Просто так мишта доаладаьд цо? Сенна доаладаьд цо? Цу исму фаӀилга хьо Ӏамал йита вале, как ший фиӀл санна. ХӀанз ضارب яхар фиӀл малагӀа дар цун? يضرب дар цун фиӀл. Цу يضرب настоящее, будущее время йолаш. Дурий цун маӀан иштта дар цун? يضرب. Из мо маӀан ма хулий ضارب яхачун. Из мо маӀан цун долча хана мара кхаьчад цо Ӏамал. Из ший фаӀила рафӀ деш, мафӀула насб деш Ӏамал. Именно из настоящее или будущее время хилча мара кхаьчад из Ӏамал цо. Из ювцаш ю Ӏамал. Цудухьа доаладаьд цо الآن أو غدا яхар. Кхеташ? Так. ДӀадолх вай дӀа. Кхеташ дац дий, кхеташ дий, объяснить дергда шоана. والرابع, диълагӀдар дий, къияси йола Ӏамил. الصفة المشبهة, исму фаӀилах тара дола сифат да. Дийцарий вай дагӀаш сифат мушаббахӀа? Ший вазнаш яхац. نحو مررت برجل حسن وجهه санна. مررت برجل حسن وجهه. Сага ӀотӀехьаваьвар со, ший юхь хоза хинна вола сага ӀотӀехьа. Вот из حسن яхар сифат да из, мушаббахӀат сифат, вазн, حسن. А цун фаӀил малагӀа ва тӀаккха? وجهه. وجهه ва цун фаӀил. ТӀаккха ضارب غلامه мишта вар фаӀил? Исму фаӀили фаӀил вар яхар? Из мо укх حسن яхачун фаӀил وجهه яхар. هو яха дамир хьанга хьалйода? برجل хьалйода из. ТӀаккха مررت برجل, сага ӀотӀехьаваьвар со, حسن وجهه. حسن хӀана аьннад? Потому что رجل яхачун из тӀехьа доагӀа да. Цун наӀат ма дий из. Лафзехь цун наӀат да из. А вот маӀангахь действительно хьан наӀат да из? وجهه яхачун наӀат. Юхь хоза яр. Йоац, юхь ма йоац, хоза яр. Саг ва мича йоах хоза яр. Кхеташ? Лафзагахь رجل яхачун наӀат да из, маӀангахь وجهه яхачун наӀат да из. Лафзагахь رجل яхачун наӀат да حسن яхар. А маӀангахь وجهه яхачун фиӀл да из, цун наӀат да из. Хоза яр юхь ма йий. Кхеташ? Саг ва мича йоах цо, хоза волча сага ӀотӀехьаваьвар со йоах цо. Ший юхь хоза йола вола сага ваьвар со ӀотӀехьа йоах цо. Кхеташ? Юхь хоза йолча сага ӀотӀехьаваьвар со йоах цо. Кхеташ дий? ТӀаккха фу хул укхаза? مررت برجل Ӏаяри фиӀл фаӀил да, мафӀул бихӀи да, гӀайр сарихӀ долаш дий? А حسن яхар наӀат, лафзи дола наӀат да из, رجل яхачун оалаш. Лафзи дола. То есть лафзи хӀана оал цох? Лафзи дола. Словесно хьажача хьанна тара да из, наӀата тара да из, رجل яхачун, даже? Цун наӀат долаш санна хет из. Хоза волаш вола сага ӀотӀехьаваьвар со, маӀан хет санна хет из. Ну, رجل яхар манӀут хул. А вот лафзехь цун наӀат да из, رجل яхачун. А маӀангахь وجهه яхачун наӀат да из. То есть наӀат маӀнави оал цох. Сабаби оал цох. НаӀат шин даькъе декъалора. НаӀат сабаби, наӀат лафзи. НаӀат хьакъикъи, наӀат сабаби яхаш дар уж. В данный момент укхаза наӀат сабаби да укхаза хьаденар. ТӀехьа дувцаргда вай наӀат сабаби мишта хул. Цу тайпара фразаш хьайоагӀе, ха деза шоана сабаби дар. Масала, مررت برجل حسن وجهه йоах цо. Сага ӀотӀехьаваьвар со, ший юхь хоза йолча сага ӀотӀехьаваьвар со. Цун кулгбетта цхьа кхы йола пример йоалае йиш я. Масала, хьал, مررت برجل, сага ӀотӀехьаваьвар со, جميل. Оал аз. МаӀан мишта хул цун? Хоза волча сага ӀотӀехьаваьвар со маӀан хул цун. А مررت برجل جميل كتابه аз оале тӀаккха. Ший кинижка хоза дола. Ший кинижка хоза дола волча сага ӀотӀехьаваьвар со маӀан. Хеташ? ТӀаккха из хоза дар саг мича ва хоза вар? Цун кинижка ма дий хоза. ТӀаккха дӀатӀахьежача хьона хет, эггара хьалха резко хьажа наӀат раджули долаш санна хет. То есть хоза вола маӀа сага ваьннав, кхы ӀотӀаваьнна хет вай дас. Цудухьа лафзи оал аз цунах наӀат. А маӀанга хьежача наӀат хьан да? Китаби наӀат да, цудухьа маӀнави дола наӀат, китаби наӀат хул, маӀнави. По смыслу наӀат да, ваджхӀухӀу яхачун наӀат да ер, по смыслу хьежача, да? МаӀанга хьежача, ваджхӀухӀу яхачун наӀат да ер. Лафз Ӏотеркалдича, смысл йоацаш, словесный выражение Ӏотеркалдича, раджул яхачун наӀат да из. Деций? Иштта йоах цо. Да, маӀнави дола наӀат да ер. Сабаби наӀат оал цох, маӀнави. МаӀнави аьлча, сабаби аьлча. Сабаби аьлча, дика да. ТӀаккха дукха ма йий уж вазнаш, сифат мушаббахӀати йиъ вазн яр вай, гӀор ян дӀаязъяьр вай, язъяьр. ФаӀалун яха вазни, хьасан яха чӀоагӀа тайпа. ФаӀилун яха вазни, джамилун, да? ТӀаккха афӀалу яха вазни, да, ахьмару. И яри. ФаӀланай, хӀа. Сакрана мо. Вот уж йиъ вазн обычно, уж хулар сифат мушаббахӀат вазнаш. والخامس, пхелагӀдар, المصدر, масдар да, къияс йола Ӏамил масдар хул. Значит, масдар цо яхаш хилча, любой фиӀла ший масдар хул аьлар вай. Масала, хьалхара ялх баб дар. Цар масдараш самаӀи дар. Дарий? Словарь чу хьажа везаш дар цар масдараш. Уж масдараш чудоагӀа. ТӀаккха дӀахо ӀодоагӀар фиӀлаш суласи мазид фи, рубаӀи, рубаӀи мазид фи, мулхьакъ бир-рубаӀи, мулхьакъ бир-рубаӀи мазид фи. Вот цар мел дола масдараш укх чу доагӀа, из масдар хул, то же самое. Уж къияси масдараш да. Къияси дале, самаӀи дале, шаккхе чу доагӀа, укх чу доагӀац, ал-масдар яхар. وهو الاسم الذي اشتق منه الفعل، хӀа. ФиӀл шийх хьадаьккха исм я из. Да. Уштукъа да из. اشتق منه الفعل. Видишь? وصدر عنه да-кх. وصدر из фиӀл хьадаьнна عنه цу масдарах. Вот масдар мел дола масдар, значит, فيه عامل قياسي. Значит, цун фаӀил хила йиш я цу масдара, мафӀул хила йиш я цу масдара. Видишь? Пример. نحو أعجبني, сона хоза хетар, хоза хийтар, ضرب زيد, Зайда хӀама тохар, عمرا, Ӏамра. Ва ضرب زيد عمرا. أعجبني яхар фиӀла мафӀул бихӀи да. ТӀаккха фиӀла мафӀул хӀама дий, тӀаккха фиӀла фаӀил везарий? Мича фаӀил аьлча? ضرب яхар фаӀил ва. Из фаӀил одновременно ший Ӏамил я хьакъ. А? Исм из ший Ӏамил я из, Ӏамил я из. ضرب زيد, Зайда тохар ва, عمرا, Ӏамра. Амир, цо Зайдин яхача такъдирехь дац цо? Махьаллехь дац. Махьаллехь дац. ضرب زيد яхачун фи махьаллехь рафӀ да, ضرب яхачун фаӀил ва из. عمرا яхачун лафзехь дац. عمرا яхачун лафзехь дац цо насб. Кхетадеш дий? أعجبني, хоза хийтар аьнна даккхар аз. Тамаш хийтар аьнна. Из маӀан хила йиш яц. Тамаш, ну, عجبت а дац цига. عجبت من ضرب زيد а дар цо. Тамаш йир аз аьнна. Цецваьккхар со аьнна. Цо а дар, иштта дар из. Уже хоза хийтар аьнна маӀан да. ХӀа, хоза хийтар. ТӀаккха. Мишта даьккхар? Меня удивляет. Удивляет. Удивляет, прошедшее время есть. زيدا عمرا. А أعجب мади да или мудари да? Мади да. Так, удивляет, мишта оал? Настоящее время есть удивляет. يعجبني ала деза. Так, цун пример малагӀа я, масала. Цу масдаро Ӏамал еш йола примераш чӀоагӀа дукха я, Ӏалай, эггара дукхагӀа Ӏарбий меттага, современный меттага, эггара дукхагӀа цо бу болх, цу масдарца. ХӀара масдар АллахӀ, цу масдара Ӏамил маӀмул везиг. Салам. Хьо? شرب الخمر حرام. Йоах, йоах. شرب масдар да, شرب яхаш да. مضاف. مضاف إليه. إضافة المصدر إلى فاعله да, или إضافة المصدر إلى مفعوله؟ إلى مفعوله. إلى مفعوله. Къаракъ малар حرام, мога дац, йоах цо. Аз молаш вар мус вуц. Аз молаш вар саг вар кхьам гӀойса до хьа вац. Тайди? شرب الخمر حرام. ТӀаккха ер масдар да, خمر яхар مفعول به да, شرب масдар да. Махьалле насб да. حرام яхар цун хабар да, мубтада хабар, масдар. فاعل. فاعل. حرام. Масдар. شرب мубтада да? Масдар да, да. Къаракъ малар, предложени чакххаьннай из. Цун хабар деза из. Къаракъ малар фуд? حرام, мога дац. Да, аз хабар яхар, цу شرب яхача мога да яхар. А веза цу فاعل вагӀар вац. Цхьа йоах, йоах, масдар ший тӀехьа йоах, فاعل хьоахаву, مفعول везаш хилва. Наоборот, йоах, مفعول хьоахаву, масдар тӀехьа فاعل веза, хьакхетар, кхетар, адам кхетар. فاعل хьавеш ма مفعول хьавайши. Иши, хӀа, иши. Масдарга дийша из. А фиӀлагахь вот فاعل хила веза обязательно. Е мудмар хинна, е масдаргахь волаш ظاهر хинна. А масдаргахь волаш воацаш. Тайди? Кхеташ? Салам. Пример йоалае. А? قراءة القرآن، يعني تلاوة القرآن. А? تلاوة القرآن. تلاوة яхар, تلا يتلو яхачун масдар да. تلا يتلو. سماع. ХӀа. ТӀаккха تلاوة القرآن дешар. Масала. من أعظم العبادات. Эггара дезагӀа, доккхагӀа долча Ӏибадатех да. Мубтада хабар да? Да, تلاوة القرآن мубтада да. من أعظم العبادات я جار مجرور. Хабар да. غير مفرد хабар я جار مجرور. Укхаза Къуръан яхар. Вот. مفعول хабар. Масдар ший мафӀулага идафа. Аз дешаш вар саг мара кхалжа мичи идафа вац. Тилават яхар масдар. ذكر الله. يعني إضافة المصدر إلى مفعوله، يعني إلى فاعله. Даьла ма чу са хьоахаве. АллахӀ, АллахӀ. Даьла, Даьла хьоахавар. Е масдар ший мафӀул даьла. Даьла хьоахавар. Масала. مثابا. ТӀаккха яхар дукха масдар. Масдар дукха. Масала. ذكر الله аьлча. ذكر яхар муснад да? مسند إليه. مسند إليه. الله яхар муснад. А, хӀана яхар муснад? Яхар предложени чакх начальница. ذكر الله, Даьла хьоахавар, масала. ذكر الله, Даьла хьоахавар, масала. يحيي القلب. يحيي القلب. Дог дийна ду. Даьла хьоахавар. يحيي القلب, дог дийна. ذكر الله мукъадари. يحيي яхар, أحيا يحيي яхар. أفعل يفعل баки. ФиӀл дий из? ФиӀла фаӀил везий. ФаӀил ظاهر мудмар хулий. Мича фаӀил? Мудмар. Мудмар. Учёл ю, هو дамир хьанекали? الله. Зикр ю. Зикр ю. Цу зикро дийна ду, фу? Дог. القلب, дог. МафӀул бихӀи да, ظاهر ду. И? ТӀаккха предложени, хабар предложени се? Хабар муфрад да, غير مفرد؟ غير مفرد. غير مفرد, хьаяш, فعل مع فاعل хьадийна ду. Хьажал? Баха цига чу. МафӀул бихӀи, я فعل فاعل. МафӀул бихӀи, второй. Второстепенный. Фадла тер. Фадла тер. Кхетадий? فاعل عمدة. То есть ер муснад илайхӀи да, ер муснад. Муснад. Йош? Мубтада хургда муснад илайхӀи, фаӀил хургда муснад илайхӀи, да? Мубтада ер ма дий. А вож дӀахо муснад яхар, фиӀл хургда, хабар хургда яхар, да? ФиӀл да, хабар да. Аз иштта аьнна лаьрий, يحيي. يحيي ذكر الله القلب аз аьнна лаьрий. ТӀаккха уже يحيي яхар фу хул? Муснад хул, фиӀл ма дий из. Мубтада ма дий из. ФиӀл да из. ФиӀл ма хул фиӀл. И мубтада, и хабар, фу хул? Муснад да аьнна, муснад да. А вот ذكر الله яхар фаӀил хул из тӀаккха? Е мубтада ма дий из. ФиӀла тӀехьа ва фаӀил. الفاعل الاسم المرفوع المذكور قبله فعله. Шийна хьалха цун фиӀл хьалха. ФаӀил хул. ФаӀил муснад илайхӀи да, дарий? Хабар мафӀул. ХӀана, масала, масдаро Ӏамал еш йола пример йоалаю последний. А? Ихтирам яхар фу яхар? Лерхӏам бар, уважение из. Хьурмат дар оалий вай? О. Ӏарбий дешах хьайца дез. Хьурмат. Из маӀан да, ши ца йиш. Хьурмат. احترام الوالدين. А? والدين яхар. Идафа да из. Масдар идафа да хьанех? Ши мафӀул. احترم يحترم яхар фиӀл мутаӀадди да. МутаӀадди ма вале, вазн ифтаӀал масдар. Лазим вале, хайра исключение, мутаӀадди. Царех цаӀ яр. احترم يحترم. Доша. يحترم الناس العلماء. Наха лерхӀам бу Ӏаламнаха. Из мо цох хьаийца масдар да يحترم яхаш. А из масдар аз хьанех идафа даьд? Ши фаӀил даьд или мафӀул даьд? МафӀул. Вот даь-наьна лерхӀам бар маӀан дийцад. Даь-наьна лерхӀам бар, масала, يرضي الله, масала. Даьла раьза ва цо. Масдар цхьа дукха ца деза, гӀерташ нагахь цхьа дукха чӀоагӀа еш. Да, из цу يرضي яхаш йола дамир ихтирам хьалули. Да, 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 из. والدين яхачун яс насб дац. Я, насб дац. Мудаф илайхӀи хабар да хилда из. Мудаф илайхӀи да. Мудаф илайхӀи да, мафӀул да яхар из. МафӀул да, ну, мафӀул махьаллехь дезар. Идафа деш хилча, хабар де ма дезий вайца. Хабар дар вай хӀанз идафа деш денз, мудаф, мудаф илайхӀи хилар, хабар дар, хабар дар луф яр, тасния долча. Я, я. Цудухьа я царна хабар даьд. А насб ма даьдий, мафӀул хилар даьд. Из махьаллехь даьд. Из хьагуш долда цхьа цу ванаш. Укх далаьцай хьаракат, иӀраб далаьцай тохкури. Мутажаддир царна иӀраб далаьцай. Так, из يرضي яхар хабар да, дий? يرضي яхар хабар да. Ихтирам яхача мубтада хабар да. Хьанал раьза ва? Цу ихтирамо раьза ва мала? АллахӀ. ТӀаккха ер фиӀл фаӀил хул. جل جلاله. Ер фиӀл фаӀил мубтада хабар да. Хабар муфрад да, гӀайр муфрад? غير مفرد. غير مفرد. ТӀаккха муснад да или муснад илайхӀи يرضي? Тул аз, ами, муснад илайхӀи. ФиӀл сразу муснад. Муснад. ФиӀл муснад, муснад. Ший дӀадилар да. Муснад илайхӀи хьадилар. Муснад илайхӀи къадар шийга хьадилар да. Да, АллахӀ муснад илайхӀи да. АллахӀ ер фадлат да. Ер фадлат да. АллахӀ алаш мича из? Лафз джалала. على التعظيم насб даьд из. على التعظيم. Даьла везаш. Насб даьд из. А يعطي укх метте хабара роль играть деш ма дий? Хабара роль играть деш хиларах муснад да из. Дий цкъа? ШозлагӀа фиӀл хиларах муснад да из. Каждый фиӀли, каждый хабари муснадаш лоархӀаргда вай. Цус يعطي яхар фиӀл ма дий, цкъа муснад хуле, фиӀл хиларца уже. ШозлагӀа хабар метте латт из, ихтирам, мубтада хабар дий цхьа. ШозлагӀа тӀаккха муснад да. Одновременно шозза муснад да. Ихтирам, муснад илайхи. А вот ихтирам же муснад илайхи да. Гургья вай, дӀа вай дешаш хай, текст дешаш хана, цига дукха бӀаргагургда шоана, мастер, إن شاء الله تعالى. والسادس, ялхлагӀа дола Ӏамил, المضاف, мудаф я. Вот каждый мудаф ма лув, мудаф я, Ӏамил къияси я. Хеташ? وهو из мудаф яхар фу я? وهو из كل اسم, хӀара исм из, хӀара цӀер дош да из, أضيف дӀадилла إلى اسم آخر, вокха цӀер дешка. نحو, ер санна: غلام زيد. Зайда лай. أو جملة аьлча. أو جملة латт. Ну, вот из да-кх. Жумлат, жумлат кадалла дале. Или гикъ. Гой тӀаккха. Из мудаф мел ала йиш йолаш дола хӀама фу я йоах цо? Ӏамил къияси я йоах. ТӀаккха мудаф илайхи фу ду цо? Халд ду цо. Из цунна халд дайта Ӏамил фу я аьлча оал? Ӏамил къияси я оал. Кхеташ? عندي أو جاءني. Фу дар? БӀаргагу цо дика. ХӀа, عندي غلام زيد. Пример йоах цо. Просто пример хьаювц цо, целый предложение хьаер да хьо аьнна цо. عندي غلام زيد оал масала. Или جاءني غلام زيد оал масала. Хеташ? Предложение хьаяь йоах цо цу хана. Предложение хьайой цо, йой, غلام زيد яхар фу я? Мудаф, мудаф илайхи я. ТӀаккха Ӏамил къияси я غلام яхар. وخاتم فضة санна. Дото чӀуг, дото чӀуг. Ер икх мудаф, мудаф илайхи. ТӀаккха из мудаф къияси Ӏамил вац. Вар. Халд дац, мудаф илайхи дади. Нет. والسابع, ворхӀлагӀа йола къияси Ӏамил, الاسم التام, йизза хулаш йола, кхоачаш хулаш йола цӀердош да. Дизза хьаотташ, кхоачаш хулаш дола цӀердош да. ТӀаккха из фу яхар да, дизза хьаотташ дола, кхоачаш долаш дола цӀердош яхар? Из яхар да, иштта оал цох. Танвинца заканчиваться деш хуле, танвинца чакхдоалаш хуле. Хьал лакхе яздаьд. ومعنى تمام الاسم, исми кхоачаш хилара яхача лоаш дар, йизза хилар дий из. Фуд цох лоаш дар? أن يكون على حالة لا يمكن إضافتها معه. То есть из исм, из хьал хьадийрий, а? Из тамам яхаш дола хьал, кхоачаш хилара хьал цун хьадийча, уже из хьадена даьча тӀехьа кхыча исма дӀайилла. Из исм кхыча исмага идафат де вӀаштӀехьадоацаш хул. Из да из исму там, цу хана кхоачаш хинна хул из исм. Цу хана йизза хьаена хул из. Пример мишта я: نحو راقود خلا. راقود яхар из, мишта оал цох? КӀудал. راقود خلا яхар. КӀудал. КӀудал из. КӀудал хиннай хьалха дӀа хи кхухьаш, хи тӀухьаш кхалнах мехкараш. ЯхӀ йоахаш, кӀудал кодоалаш. КъанзагӀа кӀудал дий, къанзагӀа йола кӀудал. То есть къанз чудолаш йола кӀудал из. Къанз, уксус. ТӀаккха фу хул из? عندي яхар, масала, عندي راقود яхар. Хет? Хьахилар са предложени. Хилар. راقود яхар танвин оттаяьй аз. Идафат деш ма шу со санз. Вац. Хьакхоачаш хиннай са танвинца исм. Хиннай. ТӀаккха хӀанз уже тӀехьа цунна ӀайоагӀаш йола хилла яхаш тамйиз да. Дий? Цу тамйиза насб дайтар фу Ӏамил я аьлча фу оал? Исму там оал. Исму там малагӀа я? Ра кховдадеш оал. ТӀаккха из хьалха исм масхьан танвин де хьайоагӀий? Танвин хургья дӀа вай шархь Ӏумру деш хуле. Цу чу доагӀа, укхаза чу джамиӀ дурсаш доагӀа да из. Танвинаца кхоачаш хул исм там йолаш, танвинаца там йолаш хул из. ТӀаккха ер дарий, нун дарий. Нун, джамӀ музаккар салим нун дарий, муслимуна яхаш дола. Цунна тара долаш нун доагӀар саькх цо дӀакхийя йола асмаъ. Ӏишрунай, саласунай, арбаӀунай исмаш я. ДжамӀ музаккар салимаш мичар уж? Царех цу джамӀ музаккар салимах дӀакхийя асмаъаш я аьлар-кх дош. Шоай муфрадаш яц цар аьлар-кх, Ӏишруна яхаш, шуни саласун муфрадаш мичар цар? МулхӀакъ. МулхӀакъ бил-джамӀ ма ярий уж. Вот цун конец латташ дола нунаш дий уж, Ӏишрунай, саласун. Цу нунаца кхоачаш хиннай уж. ИӀраб цу джамӀ музаккар салим дар санна да из? Дар исму там оал царех, цу Ӏишрунай, саласун. Но там сенца хиннад? Ер танвин ба хиннай там, ра кховдадеш хиннай. А цар нунаца хиннад кхоачаш. الاسم التام بالنون оал царех. ТӀаккха царех хулар тамйиз насб деш доагӀаш. عشرون رجلا. Царна тӀехьа йоагӀа тамйиз фу даь хургья аьннадар цо? Танвин даь хургья. Муфрад хургья. Насб даь хургья аьлар. Танвин. Из цун деш дола насб иштта деш да. Цу Ӏамило, там йолча, цу Ӏамили, къияси Ӏамило деш да. А ер ма муфрад дий? Ер муфрад да уже. ТӀаккха сенца хул уже там исм? Идафат дарца, кхы йола исм, исм идафат дарца. Масала, ملء الإناء яхаш. Пхьегӏа йизза. ملء яха дош масдар ма дий. Идафат даьд из إناء яха дешага. ملء الإناء. ХӀанз из ملء الإناء яхар идафат дарца кхоачаш хиннай из. Там хьахиннай из. Уже кхы цул тӀехьа цхьаькха идафат де вӀаштӀехьа дий. ملء الإناء. Пхьегӏа йизза яхаш. Пхьегӏа йизза яхаш. Чакхмаш дола къамаьл. СенагӀа йизза пхьегӀа, масала, عسلا, мозагӀа йизза пхьегӀа. Идафат дарца хьакхоачаш хилар са ملء الإناء аларца. ТӀаккха уже тӀехьа ӀайоагӀа عسلا яхаш дола, цу мозагӀа яхаш дола деша тамйиз ма дий из, цун насб ду хьано, цу ملء الإناء яхача. Там йолаш йолча исма. Насб дайтар фу Ӏамил яхача фу оал? عسلا яхача. Къияси. Ӏамил къияси я, исму там я из. Там сенца хиннай из аьлча, بالإضافة إلى غيره хиннай из там. То есть ملء الإناء. Ва да, шархь Ӏумру дувц-кх. Стеми яц, исму там мишта хул хьадувц, тӀехьа шархь Ӏумру. ملء السماوات والأرض. ХӀа, ملء السماوات وملء الأرض. Что? ملء السماوات وملء الأرض. А, укх чу доагӀа, да. ДоагӀа, чу доагӀа, سمع الله لمن حمده яхача хьалверзий. А, цига тасбихь йоагӀа. Цига чу йоагӀа тасбихь, са гуш йиш, масала, سمع الله لمن حمده. حمدا كثيرا طيبا مباركا ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Ӏинди тӀехьатеттар муфрад да, хилла яхар цун тамйиз да. Ӏинди хьалдаьккха хабар. А, хьадоаладаь дац, хьадоаладе йиш йолаш ма дий из. В любом случае, лаьрхӀа хабар доал цун. Доаладе. А, хьадоаладе дезаш дар, доаладаь дац. Хабар лоархӀ, цхьа признак хилча мара мишта лоархӀ из. Цхьа признак йолаш лаьрхӀа хургда-кх цун. Къаринат я? Къаринат я-кх.